Hey guys and welcome back to another video. mayamna adum title dagi su khangbiramani ngasidi September ahead reading ni ko tawdoise. Hadi September month se almost yausilabani na it's like knocking at the door. Aduna September month sida kay aphapatta leige daw thongge ba kari advice leige aduga energy card na kari supplement tawge habaduni ko yengdoise. Ado aido tarot deck ti myam laiye ado yam pakna use tawdaba oracle or energy deck myam su laibani na ngasigi reading sidi tarot card amakhaktang haidi main tarot card amakhaktang na yengani aduga energy crystal energy adagi kali oracle unicorns sising-sina adum September month sigi supplementary oiba reading pigadoinebako ado ngasigi oina pile de ani thona khaidokjagani pile A amadi pile B ko sigi maroon oiba idol figure sina pile A sigi blue oiba idol figure sina pile B ko so aduga tarot deck sing sidi adum haidi deck sing sidi adum amatangdagi pulap haidi yengdoine pile animak tongan-tonganabudi yengagasu sizinabadi moisingsidang sizinagani haizabani ko aina haisa adubu pile D isa isana choose tawbagi option do ngasidi thamjage aduna pile A natragana pile B pile anisdagi haidi sigi maroon idol figure se choose tawsira natragana sigi pile B oibiriba sigi blue idol figure se choose tawsira habado hafatang khallaga isana pamjaba pile dugi reading do tabiro aduga ngasigi reading se general reading oibanina hena personal oiba reading yengbiningba ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯟꯁꯇꯥꯒ꯭ꯔꯥꯝꯗ DM ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯔꯁꯅꯦꯜ ꯁ꯭ꯂꯣꯠ ꯕꯨꯛ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯦꯜꯞ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯣꯠꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯤꯗꯤꯡꯁꯦ ꯍꯧꯔꯁꯦ ꯄꯥꯏꯜꯁꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯆꯨꯁ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣꯀꯣ ꯁꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯄꯥꯏꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯥꯏꯜ A ꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯔꯨꯟ ꯑꯥꯏꯗꯜ ꯐꯤꯒꯔꯁꯦ ꯆꯨꯁ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯃꯟꯁꯤꯗ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯛꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯀꯩꯀꯥ ꯂꯥꯡꯒꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯅꯣꯏꯖꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯕꯤꯌꯔ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯀꯣ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯔꯖꯤ ꯑꯦꯟ ꯑꯣꯔꯦꯀꯜ ꯀꯥꯔꯗꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯁꯦꯀꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯜ ꯀꯥꯔꯗꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯜ ꯑꯣꯔꯦꯀꯜ ꯀꯥꯔꯗꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯏꯅꯔꯖꯤ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯁꯦ go the time is right ꯍꯥꯏꯀꯣ so sigi card sina ahanba akhoi ngasigi pile A gi September ahead reading gi damakta ahanba energy or oracle card oire yes hariba card sina amuk supplement tawi ko so sima thamkhage khoi next ta sigi kali oracle deck set dagi amuk kari energy advice or kari energy phangge habado September gi damakta ko pile A gi damakta Maheshwar ko ai horan adum explain tawsarake Shyama Kali ko so sima leire aduga khoi sigi unicorn deck sidagi sumu card ani ima pick tawzage the silence ko soul satisfaction khoi hozik men tarot deck ta la ase khoi gi September sida kai pige habadu hena detail da khangnanaba khoi men tarot deck sidagi mu card pick tawzaba hawzaragi ko ahanbada the sun hariba card cha thalae ko next the six of pentacles so pile A gi oinadi hozik phawbada so far so good card afawa ngakani thoklei se ko the empress the high priestess reverse duga the seven of cups ko so card ke oinadi loinamak choose tawa pick tawa loire khoi hozik reading da la ase pile A gi damakta
So first and foremost, the sun hariba card se hana haizarageko. So pile A oibariba ichil inausingna September gi early part of the month haidi September gi first 10 days kumbase. Sise isagi na positivity, growth, good lucks, good vibes adagi maruk mapang kaya mayam ama loinabada isada kanaba phangba adagi positivity phangba isagi na good lucks and opportunities mayam open up torkadauri ado isagi luck kumba opportunities kumba se phasana good way de utilize tawna na biyu ꯑꯐꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯒ꯭ꯔꯦꯞ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯌꯧꯔꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯑꯥꯔꯂꯤ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯣꯐ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯕꯤగ్ ꯏꯚꯦꯟꯠꯁꯀꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯐꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯒ꯭ꯔꯣꯊ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯅ ꯁꯔꯥꯎꯟ ꯇꯧꯋꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯐꯕ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯅꯦꯒ꯭ꯂꯦꯛ ꯇꯧ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯣꯔ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯑꯦꯐꯔꯠ ꯊꯥꯗꯗ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯄꯣꯔꯆꯨꯅꯤꯇꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯐꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯔꯂꯤ ꯑꯣꯔ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯇꯤꯡ ꯑꯣꯐ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯕ꯭ꯔꯥꯏꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯑꯐꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯒ꯭ꯔꯦꯞ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯕꯤగ్ ꯏꯚꯦꯟꯠꯁꯈꯩ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯒꯨꯗ ꯑꯣꯄꯣꯔꯆꯨꯅꯤꯇꯤꯁ ꯒꯨꯗ ꯑꯣꯄꯅꯤꯡꯁ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯂꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯄꯤꯌꯦꯕꯀꯣ ꯅꯦꯛꯁꯇ ꯗ ꯁꯤꯛꯁ ꯑꯣꯐ ꯄꯦꯟꯇꯦꯀꯜꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯕ ꯁꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯗ ꯁꯤꯛꯁ ꯑꯣꯐ ꯄꯦꯟꯇꯦꯀꯜꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯃꯤꯗꯜ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯃꯟꯠꯇ ꯄꯥꯏꯜ ꯑꯦ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯣꯁ ꯋꯥꯟꯁ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯀꯨꯝꯕ ꯁꯤꯕ꯭ꯂꯤꯡꯁꯀꯨꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯔꯠꯅꯔꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯔ ꯌꯥꯝ ꯀ꯭ꯂꯣꯁ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯁꯀꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯐꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯒꯗꯧꯕ ꯂꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁ ꯐꯖꯅ ꯃꯦꯟꯇꯦꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯃꯦ ꯕꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯗꯁꯤꯞ ꯃꯦ ꯕꯤ ꯂꯚꯔ ꯑꯣꯔ ꯃꯦ ꯕꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯀꯩꯀꯥ ꯔꯤꯂꯦꯇꯤꯚꯁ ꯀꯩꯀꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯖꯒꯥꯗꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯃꯦꯟꯇꯦꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯊꯥꯗꯕ ꯑꯦꯐꯔꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯦꯐꯔꯠ ꯊꯥꯗꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯔꯤꯇꯔꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯄꯣꯖꯤꯕꯤꯂꯤꯇꯤ ꯎꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯃꯤꯗꯜ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯃꯟꯠꯁꯦ ꯀꯥꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯁꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯐꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯦꯚꯔꯦꯖ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯣꯠꯇꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯃꯤꯗꯜ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯃꯟꯠꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯤꯗꯜ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯁꯨ ꯕꯤꯒꯤꯅꯤꯡ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯏꯌꯦꯕ ꯄꯥꯏꯜ ꯑꯦꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤꯀꯣ ꯃꯊꯪꯁꯤꯅ ꯗ ꯑꯦꯝꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯗ ꯑꯦꯝꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯥꯏꯜ ꯑꯦ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯑꯦꯟꯗꯤꯡ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯃꯟꯠꯇꯗꯤ ꯒꯨꯗ ꯍꯦꯜꯊ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯜꯐ ꯀꯤꯌꯔ ꯁꯦꯜꯐ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯐ ꯚꯦꯜꯌꯨ ꯁꯦꯜꯐ ꯋꯔꯊ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯇꯥꯏꯝ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯣꯀꯁ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯀꯥꯔꯠꯅꯀꯣ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯑꯦꯟꯗꯤꯡ ꯑꯣꯐ ꯗ ꯃꯟꯠꯁꯤꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯔ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯍꯦꯜꯊꯀꯨꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯌꯔ ꯂꯧꯕꯤꯌꯣ ꯄꯤꯁꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯣꯐ ꯑꯦꯟꯚꯥꯏꯔꯣꯟꯃꯦꯟꯇ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯋꯥꯈꯜꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯪꯅꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯕ ꯒꯨꯗ ꯂꯛꯁ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯤꯜ ꯇꯧꯋꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕ ꯋꯥꯔꯨꯕ ꯑꯐꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯒ꯭ꯔꯦꯞ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯥꯌꯔꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏꯑꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯟꯗꯤꯡ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯣꯐ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯔꯦꯁ ꯈꯔ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯔꯁ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯨꯝꯕꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯏ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯇꯥꯏꯝꯒꯨꯝꯕ ꯁꯦꯜꯐ ꯀꯤꯌꯔꯒꯨꯝꯕꯗꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣꯅ ꯀꯥꯔꯠꯅ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯇꯧꯋꯦꯕꯀꯣ ꯃꯊꯪꯁꯤꯅ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯍꯣꯜ ꯃꯟꯠꯁꯤꯗ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯣꯂꯣ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁꯁꯤꯡꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯗ ꯍꯥꯏ ꯄ꯭रिꯁꯇꯦꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯤ ꯔꯤꯚꯔꯁꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯠꯁꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏ ꯒꯨꯗ ꯂꯛꯁ ꯑꯦꯟ ꯒꯨꯗ ꯚꯥꯏബ്ꯁ ꯑꯦꯟ ꯑꯣꯄꯣꯔꯆꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯅ ꯐꯤꯜ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯦꯟꯁꯟ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯑꯣꯔ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯁꯀꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯦꯕꯤꯆꯨꯋꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯣꯚꯔ ꯊꯤꯡꯀꯤꯡ ꯇꯧꯒꯟꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯟꯕ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯠꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯒꯁꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯔ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯒ꯭ꯔꯦꯞ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔꯒꯨꯝꯕ ꯇꯦꯟꯁꯟꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯍꯦꯜꯊꯀꯨꯝꯕ ꯏꯃꯣꯁꯅꯦꯜ ꯊꯤꯡꯀꯤꯡꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜꯗ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯣꯕꯀꯣ ꯃꯊꯪꯗ ꯗ ꯁꯦꯚꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯀꯞꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯗ ꯁꯦꯚꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯀꯞꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯥꯏꯜ ꯑꯦ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯠꯁꯤꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯄꯣꯔꯆꯨꯅꯤꯇꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯃꯦ ꯕꯤ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔ ꯃꯦ ꯕꯤ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞ ꯃꯦ ꯕꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯄꯣꯔꯆꯨꯅꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯣꯄꯅꯤꯡꯁ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯄꯣꯔꯆꯨꯅꯤꯇꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏꯑꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯣꯄꯣꯔꯆꯨꯅꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯖ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯣꯄꯣꯔꯆꯨꯅꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯒ꯭ꯔꯦꯞ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯏꯁꯦꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯣꯏꯁꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ
ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟꯗꯤ ꯂꯧꯕꯤꯌꯣ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯆꯣꯏꯁ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯁꯥꯅ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯐꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗो ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ choices ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ opportunities ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯕꯠ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯀꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯂꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯧꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁꯁꯦ ꯀꯥꯔꯗꯇꯩ ꯐꯪꯉꯦꯕꯀꯣ coming to the energy cards ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ the go the time is right ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ yes ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯗꯅꯀꯣ so ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯁꯤꯗ like pile A ꯈꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ yes this is your month ꯀꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ effort ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯟꯁꯤꯗ ꯆꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟ ꯖꯒꯥꯗ ꯁ꯭ꯇꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯨꯝꯕꯒꯤ openings ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ or good opportunity ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ grab ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯏꯁꯥꯗ openings ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏꯑꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯟꯁꯤꯜꯍꯧꯅꯕ grab ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯍꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯣꯕꯀꯣ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯍꯦꯁ꯭ꯋꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯗꯁꯤꯅ blessings of peace ꯄꯤꯌꯦꯕꯀꯣ so ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯇ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯄꯤꯁꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯄꯣꯖꯤꯕꯤꯂꯤꯇꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ go through ꯇꯧꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯣꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯌꯥꯃꯥ ꯀꯥꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯗꯁꯤꯅꯁꯨ like you have the blessings of good health ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯁꯦ ꯄꯥꯔꯦ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ like ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯀꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯐꯪꯕꯒꯨꯝꯕ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯔꯤꯀꯚꯔ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ good health ꯀꯨꯝꯕ positivity-ꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ blessings ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯣꯕꯀꯣ last but not the least unicorn energy card ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯁꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯔ ꯂꯣꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯑꯐꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯀꯥꯏꯅ bragging ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯕ flexing ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯕ or ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯁꯥꯒꯤ good opportunities-ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄꯁꯦ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯣ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯉꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯏꯚꯤꯜ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯁꯥꯗ ꯏꯐꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯂꯣꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯣꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯁꯦ overall ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ luck so ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏ financial flow ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ good opportunities good vibes ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ feel ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯕ like vision ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯁꯦ pile A ꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ soulꯗ satisfied ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯤꯕ soul satisfaction level ꯌꯧꯕ month ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯕ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ pile A ꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ best ꯑꯣꯏꯕ monthꯁꯦ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏꯑꯕꯀꯣ so ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯤꯌꯦ pile A ꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ head reading-ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ advice-ꯁꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ reading ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ Hello guys, ꯃꯊꯪꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ pile B ꯀꯣ pile B ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯤꯒꯤ blue idol figure-ꯁꯤ choose ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯃꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ good lucks and good vibes ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯀꯣ reading-ꯁꯦ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ positive ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ so ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ energy card-ꯇꯒꯤ ꯍꯧꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤꯀꯣ pile B-ꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯃꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ crystal energy advice ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ You are going in the right direction ko. So ahanba crystal advice se you are going in the right direction. Ay loinamak amukka hanna explain tawjarakani just sidi ahanba rough oina card pick tawjabani ko. Listen to your intuition. So stimulate next akoy si Kali Oracle deck se ko. ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ spiritual ꯑꯣꯏꯕ deck ꯑꯃꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ like ꯁꯤꯒꯤ deck-ꯁꯦ pick ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒ connected ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ feel ꯇꯧꯖꯕꯗꯣꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ blessing-ꯁꯦ ꯐꯪꯗꯧ ꯃꯥꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ feel ꯇꯧꯋꯦꯕꯀꯣ Maheshwar blessings of peace Hanuman or Bajrangbali ko blessings of strength and protection so similarly next akoy unicorn card tagi kari lege haba matamda ado reading se kitang haidi conflicts kumba haidi dam Hindu god ta thajadaba khotaba mayam ama lebiramba yai du taragasu adugumba kyam ta mari lene ko just card chigi picturization or depiction do khoi India da semba card oibagi aina yamna pamna leijaba oibagi CC se picturization oibagi wani duna thajaba mi sing adum thajabiyu adubu thajadaba sing asu card na piriba advice di dum lotion bi bada kana gani haina khanjai ko mathangda closeness hariba unicorn card se
Unicorn Oracle deck sidagi phangba ngame. Next Dignity ko. Last but not the least, card amatanga hapchagi Unicorn Oracle deck sidagi Soul Satisfaction ko. So pile B gi oina sudum so far so good afaba mayam ama thoe. Pile B gi oina su card ching se dum positive oiri hojik phawbagi di ko. So coming to the main tarot deck, haidi akhoi ngasi September ahead reading gi pile B gi ba main vision piga doriba deck sidagi akhoi kai lege pile B gi oina habadu yengminarasi ko September gi oina. The Page of Swords reverse ko. The Devil. Judgment reverse, Magician reverse, card che ayambana reverse oina thoe pile B gi se, but not to worry, reverse thoi sing se negative oiba event thoka doba lei taraga su chechinaba advice pi doini ko aduna pakhat bigano. The Four of Cups, the King of Cups ko. Ay last card amatanga draw tawjage ko. The Ace of Wands. So sumaina laire card sing se ai explain tawjaba hawjarage September ahead reading gi damakta ko. First and foremost, September gi hawarkpase Judgment hariba card che reverse sidagi hawarsi ko. So pile B oibiriba chilinaw singi oina September gi early part of September se luck se yam hena high oiba oide, daw se yam hena yaba oide, kitang negative side ta chatle. Negative side ta chatle means isana thaba ma taw matamda luck ta depend tawraga daw da depend tawraga tawba yaroiba. Thabak se isagi hadi kainoma mai pakna ba hotnagi or successful oina ba hotnagi hai taragadi isana phajana wholehearted dedication and effort thadaba mathau tarakani. Daw yengshinba natragana luck yengshinlaga try tawge kaina khanba jagadudi workout tawba ngamoi, adubu isana phajana hotnaba jagadadi dum isagi hotna jamal di lemna mangoiba ko. Aduna luck ti kitang low oye starting of September se, but adum isana phajana hotnaragadi hotna jamal di lemna mangoiba ko. Aduga the Magician hariba card che reverse na supplement tawe ko ahanba card or ahanba vision se kari supplementation piri no hariba matamda sigi the Magician hariba card che reverse sigi matungina pile B oibiriba chilinaw singse isagi akoibada isagi damakta aphaba ngangbi sakibadi yamna manba, adubu isabu chingthanaba or isada negativity pinaba or isabu demotivate tawnaba hotnaraga or ngairaga leiba mise masing watteba ko. Aduna pile B oibiriba ichilinaw singna September hariba monthsidadi yariga isagi aphaba oigera phattaba oigera mingonda yam hena share to thokpigano, aduga mina ngangba or mina kainoma inchilakpada phatlaw naita lobigano, asengba kaino khangdrigaida mina kainoma haide naita thajabagumba se tawbigano bako. Isagi life se migi makhutta thambigano haibagumbaneba ko. Aduna early part of September sidi kitang chechinna kitang haina singna chatpiyo haiba advice se card tai phangeba ko. Mathangda middle part of September so sida the Four of Cups hariba card chatholeba. Sigi the Four of Cups hariba card chigi matungina middle part of September se ngasagi early phase of September duda kitang negativity khara encounter tawba adagi luck kumba se kitang negative oigiba na maram oiraga isana life se boring chubagumba adagi productive ioi oidabagumba isa se inam namsinbagumba adagi isana ipen penjadaba nungaijadaba situation khara adum thokpa yaibako. Adagi isa se tawgadaba thabakna tawda tawoidaba thabakta matam manghanbagumba procrastinate tawbagumba delay tawbagumba sigumba se khara thengnaba yai. Aduga luck ti dum yam hena phattaba oide middle part of the month sidadi luck se dum above average tadi leidoinebako. Aduna ngasagi isana hainingdaba bit leitaba boring chuba adagi tawgadaba thabakna tawdaba tawoidaba thabakta matam manghanba adugumba singduna maram oiraga phanamna luck lerga su productive oiba khara watkadawa malebako middle part of the month se. Aduna middle part of the month se sumaina tawba yai habado harabanina isana ngasagi free da matam manghandaba kanadabada wakhal thadadaba oigadaba jagada oina effort thadaba productive oinaba hotnaba se sisina isagi better advice oiganiba haidi sumaina oiba yai habanina oidanaba afaba side ta laknaba isana hotnabiyo habanebako. Mathangda ending of September da the King of Cups haba maga Ace of Wands haba maga card ani tholae.
First and foremost, King of Cups hariba card chigi matung ina ending of September dadi pile bi oi bri chilin naw sing oina adum luck kai ka adum hasna open up tor ani daw yar agani good lucks positivity and good vibes la ani aduga isagi akoi bada lerama negativity sing dagi kitang adum relief phang magumba aduguma sum la ani ba ko aduna isana adagi dawju dum yarakpa adagi above average oirakpa good lucks positivity aduguma sum lakpa yai aduna isana ending of September sida phasna big events kuma plan tawba yai adagi masagi middle part of September dudagi khakra hotnaraga ending of September sida achauba achievement ama phangnaba hotnaba yai or good opportunity myam ama laaga su grab tawba ngamnaba hotnaba yai ending of September da aphaba achauba eventsing thamba yai ba aduga September gi loiramdai dum isagi career gi su ayat apan leirambagumba or mini yengshinbagumba dagi kitang relief or freedom phangmagumba dagi kitang growth tawba ngamba financial gumba oitaraga su luck gumba oitaraga su openings lakpa yabagi possibility se dum karno utleba ko mathangda card ni the page of swords haiba amaga the devil haiba amaga ngasai pick tawjagibda sigi card ni sina whole September gi oina pile bi oi biri bai chili now sing generally follow tawba yaba advising neba kari advising no ha matamda pile bi oi biri bai chili now sing na September haiba manse dawda yam hena base tawbo dawda hena thajabagum se tawbiganu adagi isana naknare khanjariba miyoisingda oitaraga su or isana mingonda yam hena isagi aphanungai share thokbagumba adagi mina ngangbo wada yam hena thajabagum se tawbiganu yarigai procrastinate tawbiganu delay tawbiganu arembada matam manghanbiganu haiba advice na men oina phange aduga the devil hariba card china isana isada phatte na khangjaraga leiraba habit kumba or aina si taw taragadi engmada mangjaba or phattaba lakani ko haina khangna tawba situation gumba khara arise tawpa yaiba September sida ko or isada loinabada kanadre or phatre khangba miyoy singa loinadaba yadabai loinabagumba adugumba situation khara aduduna haidi aphaba oigadaba mayamda kitang toxic chalakpagumba negativity gumba khara lakpa yaiba so pile bi oibiri bai chili now singna yarigai September hariba month sidi isada toxic oi or phatte kanade khanba ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯏꯁꯥꯗ ꯃꯥꯡꯖꯒꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁꯁꯦ ꯐꯣꯂꯣ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣꯕꯀꯣ so coming to the oracle decks you are going in the right direction ko so September hariba month se ahanba early phase to khakang ne kitang luck kumba yadaba se adu yam hena phattaba ka shulai banate aduna September hariba month se isana afaba lambida phajana dum junction biyo isana phayena khalaga changjaba lambido or isana phayena khalaga lawjaba decision khuding mag isagi oina right path adum oigani bako so sida listen to your intuition haise sisina ngasai aina haijabado isana kainoma decision lawdore kainoma happen tawdore haba matamda mina ngangba or mina haidi insinbagumada chatpagi muhutta isana si phai or sida oina lepkena khanba decision do adudo oina stick tawbiyo isana isabu thajabiyo aduga afaba lambida afaba opportunity myam lawna bo hotnabiyo haba advice se ahanba oracle advice oina phanggebako next Maheshwar hariba card china blessings of peace piye so September hariba month se overall oina yamna hekta phattaba shi tolokna leite isana phajana dum manage tawba handle tawba haragadi overall oina dum possibility se dum afaba peaceful oiba good possibility good outcome adum piba month amo oibi yayebako aduga sigi hanuman or bajrangbali hariba card chigi matungina blessings of strength and protection piyebako so sisina kari energy advice pirino haiba matamda pile bi oibiri bai chili now since September hariba month sida isana wara aba matamda isagi haidi like intuition trust tawba dagi isana war yam thina war aba matam yaugani habate but kay ngam yaw taraga su problem face taraga su difficulty face taraga su overcome tawba ngambagi strength to isada dum pirakani aduga phattaba negative events sing dagi universe na isaba dum ngakthok pirakani haina thajaba thambiyo aduduga isagi side tagi su isagi afaba sing se grab tawba ngamna ba best level effort pinabo hotna biyo bako last but not the least akoigi unicorn card sina kari haige ha matamda hoi isada mingonda yam hena thajaba gumba or yam hena trust tawbugumba tawbigano hai taraga su isagi yamna naknaba isagi family members natragana isagi partner gumba dadi thajaba thambiyu isagi relations gumba khara hena close oina maintain tawnaba hotnabiyu give some time and attention to your personal life haiba advice se card tagi phangebako mathangda dignity hariba card chigi matungina isana
hoi isana career da isagi apen pen da mayam leram biya isagi thabak inkhang da adum nungai ta ba mayam leram baya but isana hojik tawjari ba changsi leba career field se adum chana ba aphabo oi haidi career field changsin bi ba kangu gi oina na tragana thaba ama tawbiri ba chile naw singai na isana tawi ba thabak chile adum chawkhat pa aphaba lakpiya ba ko aduna isana kyamta ninghanna ba tawbigano September month se adum aphaba productive oi ba month mo oi biya abagi career and work life the growth ko malakpiya abagi vision adum uwa phange ba ko Last but not the least, soul satisfaction hariba card-chigi matungina pile-B oibiriba ichilinaw-singgisu September hariba monthse overall oina yamna phattaba khottaba kisu thonokna leite negativity lakpasingda kisu sectionaba advice mayam ama pizarabanina loinamak isana advice singse follow tawraga haina singna chatpi taragadi overall oina soul satisfaction phangba penjaba haraute yamna chatpa adagi productive oiba youthful oiba month ama oiba yabagi vision se dum card-tagi phangibako So, pile B gi oinasu September ahead reading se sida loijare sagi lau mayam advice lotion biraga mathangi reading amuk ngaiminarase ko mayamna subscribe tawba kaubirangano aduga share dum tawbiramo like tawbiramo comment tawbiramo ngasi gi oinadi reading se matang swaida loishinjarage ko Thank you for watching